Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda işe alma salonu ve revirle ilgili bütün detayları anlatacağım. Nasıl daha hızlı şekilde işe almayı bitiririz, reviri iyileştirmeyi nasıl hızlandırırız, bütün detaylarıyla bu videoda öğrenmiş olacaksınız. Önce revirden başlayacağım. Daha sonra işe alma salonunu anlatacağım. Bu revir ve işe almanın mantığı şu şekilde işliyor. Revirimizin belli bir kapasitesi var. Bakın 149.090 yazıyor. Bu kapasitenin üstüne çıktığı zaman geri kalan askerler işe alma salonuna düşüyor. Burada da 596.360 kapasite var. İşte düz hesap yapsak işte 600.000 burada desek 150 de burada 750.000 asker yapıyor. Bundan daha fazla kaybettiğimiz tüm askerler direkt olarak yok olmuş oluyor. Normalde raporlarda kayıp olarak gözüken revir fazlası olan askerler işe almaya düşüyor. Buradan geri alabiliyoruz. Ama burası da dolduktan sonra kayıp olanlar yok oluyor. Bir daha geri alamıyoruz. Bu yüzden kapasitesi önemli. Önce reviri anlatacağım. Revirimizde şöyle bilgiye tıkladığımızda daha fazla detay diyoruz. Bakın burada revir kapasitesi her seviyede ne kadar artıyor görüyorsunuz. Şu an revir 2 bende. Yakında 3 yaparım. Bir tek burası kaldı. Diğer her yeri 3 yaptım. İşte kapasite 30 seviye olduğumuzda 68.000'e dayanıyor. Revir 3'e çıkardığımızda 86'ya. Buradan sadece revirin kapasitesini arttırabiliyoruz. Bir de revirle ilgili teknolojiden araştırmalarımız var. Şuraya geldik. Lojistik dedik. Bakın. Şuralarda tıbbi rezerv yine revirin kapasitesini arttırıyor. Kan durdurucu da revirdeki iyileşme hızını arttırıyor. Buradan iyileşme hızını arttırabiliriz. Yine bir üst seviyeye çıkıyoruz. Tıbbi rezerv kan durdurucu olarak ilerliyor. Zaten şuraya bastığımızda bakın iyileşme hızı %255 artmış şu an araştırdıklarımda. Revir kapasitesi de 70.000 artmış. Bir teknoloji videosu da çekeceğim. Nasıl geliştirmeliyiz diye. Bütün bu lojistik, ekonomi, askeri bütün detayları anlatacağım o videoda da. Buradan bu şekilde arttırabiliyoruz. Kan durdurucu ve tıbbi rezervle revirin iyileşme hızını. Daha sonra bu zindanla ilgili de teknolojiyle beraber bir video çekeceğim. Burada da yine bakın iyileştirme hızını arttırabiliyoruz. Avlu izni verirsek daha fazla oluyor. Seri iyileştireceğimiz zamanlarda kullanabiliriz. Eğer tabi diğerlerine ihtiyacımız yoksa. Bir de revirle ilgili şöyle bir detay var. Bunu shorts videosunda da paylaşmıştım. Bakın burada bir hero'muz var. Pilatos. Genelde buradaki hero'ları random şekilde geliştiriyor herkes ama bu Pilatos'u parçası da çok fazla çıkmıyor. Yani çok fazla çıkmıyor derken işte bir Lofili kadar, Lunal kadar ya da Gert kadar sürekli bize çıkmıyor tutuklamadan veya işe almadan. O yüzden ben mesela mor parçaları olabildiğince biriktirip bunu 4. seviyeye getirdim. Neden? 4 yıldızı yaptık mı tamamlamamıza gerek yok. 5'i yetenekleri 5. seviye yapabiliyoruz. Burada da önemli bir yeteneğimiz var. Revir'in iyileştirme hızını %50 arttırıyor. İyileştirme hızı neden önemli? İşte savaş esnasında seri şekilde birer saatlik iyileştirme yapıp ittifaktan yardımlar bu şekilde alarak hızlıca reviri boşaltabiliyoruz. Tabi ona göre de iyileştirme hızımız ne kadar yüksekse daha fazla askeri daha kısa sürede iyileştirebilmiş oluyoruz. Revir'in iyileştirme hızı ve kapasitesini bu şekilde arttırıyoruz. Daha sonra işe alma salonumuz var. İşe alma salonunda da buraya düşen askerler, bakın burada yukarıda mevcut birikim yazıyor. Kapasitenin üstünde. Şimdi bu saatte işte 3865 puan birikiyor. Buraya örnek veriyorum 100.000 asker düştü. Revir fazlası. Ki illaki büyük savaşlarda düşüyor. Buradaki askerleri sürekli elimizde biriken puanlarla işe alıyoruz. Direkt olarak yani birliklerimize katılıyor bu arada. Şey yapmıyor. Revire tekrar düşmüyor. Burada şimdi buranın hızlı çalışması için de bu mevcut birikimin yüksek olması için
Ne kadar çok askerimiz varsa öncelikle şurada bakın kaçıncı sırada yazıyor? 3. sırada yazıyor. Ne kadar çok asker varsa içeride daha hızlı puan birikiyor. Asker sayımız azaldıkça puan birikimi azalıyor. Bir diğer hususta tabi buna bir etki yapamayız. Hani ne kadar fazla asker varsa bekletelim, hepsini toplu alalım diye düşünürsek de ikinci kural devreye giriyor. Şuradaki ne diyor? İşe alma puanı ne kadar düşükse o kadar hızlı birikir. Aslında bunlar birbirini yani zıt şekilde tamamlıyor. Biz sürekli mevcut işe alma puanını harcayarak buradaki askerleri alıyoruz. Yani puan daha hızlı birikmiyor. Çünkü bu sefer de işe alma puanı yüksek kalmış oluyor. Yine aynı şekilde daha az birikiyor. Almak en mantıklısı. En azından cebimizde durur askerler. Bir de şöyle bir şey var. Revirdeki asker sayısı da boş olması lazım. Burası doluyken işe alma puanımız daha az birikiyor. Orayı da boşaltıyoruz. Daha fazla birikiyor. Bu birikimlerin haricinde de en mantıklısı her gün arkadaşlar şu görevler. Her bir görev. İşte biz normalde burayı tamamlayıp bırakıyoruz. Diğerlerinin herhangi pek bir artısı olmuyor bize. Ama eğer işe almada askerimiz varsa kesinlikle burayı tamamlıyoruz. Bakın şimdi ben mesela şunlar için yani ihtiyacım yok. Bunlar benim bir işime yaramaz. Burayı zaten fulllemişim. Biz burayı fulllemiş olsak bile şu an ben örnek veriyorum 40.000 yiyecek toplasam bana işe alma puanı gelecek buradaki her bir görev için. Bu da önemli bir detay. Görevleri tamamladıktan sonra da bunları devam ederek her gün işe alma salonundan askerleri işe alıyoruz. Burada paketleri var ve şöyle bir sınır veriyor bize. Buradan her bir 1000 puan için 2000 elmas harcayarak da işe alma puanımızı arttırıp hızlıca alabiliriz. Bana sorarsanız çok acil bir durum olmadığı sürece bekleyip zaten 10 günde falan ortalama işe alma temizleniyor diyelim 400-300k asker varsa. Yani beklemek daha mantıklı. Niye? Zaten büyük savaşlar işte Üstün Hapishane Savaşı, SVS falan 2 haftada bir oluyor. Bu yüzden acele etmenin hiçbir mantığı olmuyor. Hani işte puanım düşük gözükmesin vesaire gibi komplekslere girmeyin. Gözüksün zaten buradan işe aldıkça puanınız artacak. Dediğim gibi bunu harcamayı tavsiye etmiyorum. Belki bir savaş öncesinde çok fazla askeriniz içeridedir. Farklı bir savaş olmuştur sunucunuzda. O zaman harcayabilirsiniz elmas veya altın kelepçe. Bu şekilde bununla ilgili revir ve işe alma ile ilgili ekstra olarak bir de şu var işe almayla onu da detayı atlamayalım. Lojistiği full geliştirdiğimizde hani bu işte tıbbi rezerv ve kan durdurucu sürekli işte görüyorsunuz 2 seviyede bir çıkıyor ama şurada en üstte seferberlik protokolümüz var. Fullledikten sonra en üstte bulunuyor bu lojistikte. Bakın bize verdiği şey şu. İşe alma salonuna %10 bonus veriyor. Seviye atlattıkça da işte 2 yaptığımızda %20, 3 yaptığımızda %30. Bu da önemli. Ama mesela şu an benim için önemli değil. Ben zaten sürekli askerlerimi öldürüyorum. Yani savaşıyorum, eğleniyorum. Böyle puanım yüksek gözüksün diye asker biriktirmiyorum. Çiftçi olarak oynamıyorum oyunu diyeyim yani. Niye önemli bu? Şimdi artık ilerleyen seviyelere daha önemli olacak. Niye ben şimdi artık asker kaybetsem bile bakın 730k şu an. Hani azaltıyorum illa savaş olduğumu saldırı. Mesela benden gidiyor 200k işte karşı saldırdığım kişiler hem toplam 1,5-2 milyon gidiyor mesela bir klana saldırıyorum. Ne oluyor? Düşüyor 550k'ya rahat ediyorum. Hani en kötü işe almaya düşüyor çoğu asker ama artık gitgide birikmeye başladı şu an. İşte 730 bir savaşa kadar diyelim bu 900 olsa orada ben 150 kaybetsem sınırda olmuş olacağım. Bu yüzden yakında ben de araştırmada bu seferberlik protokolünü geliştireceğim. Geliştirmezsek dediğim gibi revir de doldu. Burası da dolduktan sonraki tüm askerler yok olacak. Bu yüzden işte asker sayınız çok fazla olduğunda onu geliştirmek de mantıklı. Şimdi revirle ilgili başka bir anlatabileceğim bir şey var mı? Onu düşünüyorum. İyileştirmeleri oralardan hızlandırıyoruz. Avlumuz var. İşe alma salonu ve reviri yine araştırmadan geliştirebiliyoruz. Sanırım
Başka da yok. Şu an için aklıma gelmiyor mu diye bakıyorum bir. Geliştirebileceğimiz ekstra bir yer. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim bununla ilgili. İyi oldu. Şurada bakın şöyle bir geliştirmede toplama hızı var. Bu toplama hızını da işe alma salonunu puanını arttırmak için kullanabiliriz. Neden? Bunu söylemeyi unutmuştum. İyi oldu. Videoyu bitirmedim. Her topladıkça biz yani buradan işte çelik, benzin vesaire odun her topladığımız sayıya göre bize yine işe alma puanı veriyor. İşe alma salonunda. Şunun haricinde ama bakın bu 40.000 yiyecek bir görev. Bu görevi tamamladığımız için bize işe alma puanı veriyor. Bunların her şeyi tamamlamış olsak bile haricinde dediğim gibi kaynak toplayarak da işe alma puanı kazanabiliyoruz. Bu durumlarda da yine şuradan mesela şunu falan kullanıp 300 elmas yani çok rahat herkes kullanabilir. Şu 24 saatliği var, onu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Ya bana sorarsanız bunu kullanıp şey yapabilirsiniz de. İşte bunları kullanıp sürekli bu kaynakları komple işte toplayarak işte şu yeteneği kullanıp kaynak toplayarak ben mesela işe alma dolu olduğunda şöyle bir şey yapıyorum. İşte bunu kullandım. Topladım diyelim işte bunu. Ondan sonra geri kalan 6 marşımız var. Yani 6 kol diyelim. Ne yapıyorum? 5 tanesini hemen tık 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 gönderiyorum dolu olan yerlere. Bu arada şey olarak düşünmeyin. İşte odun ya da işte yemek mesela. Var mı şurada 8? Burada yok. Şuradan göstereyim. Şimdi şurada işte çelik 8. seviye yer mesela 5.600.000, odun 28 daha fazla verir gibi düşünmeyin. Neden düşünmeyin? Çünkü çelikte aynı şeyi veriyor. Bunun 5.600.000'ü bunun 28'ine denk geliyor. Aynı puanı veriyor. Aynı şekilde benzinin de 1.400.000'ü işte 28 milyon yemeğe denk geliyor. Aynı puanları veriyor. İşte bunlara 5 kol ben dağıtıyorum full olanlara. Bir kol da dışarıda bırakıyorum. Neden? İşte şuradaki otomatik katılım etkinken arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek için sanırım bununla ilgili